Lɛr mi tɔt bäth. Ci ɛn gua̱a̱ la ruac kɛ ɣän ɛmɛ, bä ben walɛ. Kɛ kui̱ ko̱o̱r dan te wi̱ni mi. Tëë lɛr mi pay jek kɛ tɛmɛ ca yɔt kä ram kɛl. Ɣöö dee nɛ kɔn ɛ ti diɛ ŋäc kɛn ɛ bä. Duundɛ ɣöö go̱r ɣöö ba kulɛ lat ɛ la mi di̱i̱t ni ba ŋäc ɛ na. Kɛ kɔ la video jɛn ɛ na diaal malɛ. Cop. Ala nɛy ti kɔn ti jiɛn ni nɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Pajut kɛ wä kä Wuror. Kɛ ko̱r liŋ kɔn ca kɛ joc. Wä dhial ca kɛ joc. Tëëkɛ nɛy ti ci jiɛn kä Ayod. Tuŋ ci jiɛn wä kä Ayod wä jany ni Pathai. Tuŋ mɔ go̱o̱r a guec. Go̱o̱r a guec. Go̱o̱r a bia ciɛɛr kɛ pɛth ɛn ɛmɛ. Kä bia ja cuɔp kɛ nɛy diaal kɛ ɣöö diɛ ŋäc kɛn ɛ duundɛ ɣöö go̱o̱r a ba liŋ ɛ nɛy ti ŋuan. Täämɛ kui̱c mi ci jiɛn kä Ayod diɛ wecɛ ɣöö go̱o̱r na ti dee ti thi̱n. Kɛ ɣöö cikɛ wä already. A jɛn naan go̱o̱r ɣöö ba lat kɛ pɛth. Kä go̱o̱r ɣöö ba ciɛɛr kɛ pɛth. Kä bi do̱r dee kɛ yɔ̱ɔ̱t kä bä. Mi ti phone kɛ ŋa̱a̱di. Diɛ ŋäc kɛn ɛ bä. Duundɛ ɣöö la wa mi rip kɛ na kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ malumat. Kualɛ thop ni malumat, kɔn ji̱ malumat. Ti dee kɛn kɛ kui̱c kɛ ti ŋäc kɛn kɛ. Diɛ ŋäc kɛn ɛ nɔmɔ, ci kɛn ɛ bi kui̱c. Ci security diɛ nɛ bi kui̱c duundɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö ba ŋa̱c ɛ nɛy diaal. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɛmɛ a ciar kɛ lɔŋ. Kä mi te raan kɛ phone kɛ yɔt kɛ wee kɛ rep a wä kɛ malumat kɛ ɛn tuŋ wä kɛ Pathai mi jɛn jiäkä kɛ ci na wi̱diɛ riet kä tuŋ mɛ mɛ te kä mɛ la cɔal i̱ pat ŋa̱ni. Wuror kulɛ bä kɛ Pajut. Ci nɛ di ku jiɛn ta̱a̱ ni nɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Ayod wä kɛ jany ni Pathai. Ɛn jɛn kɛ kui̱c ɛmɔ a lɛr mi pɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä lɛr mi go̱o̱r lat. Go̱o̱r ɛ lat kä go̱o̱r ɛ pɛth, pɛth ɛ kä go̱o̱r ɛ lat. Ɛn jɛ kɛ kui̱c ɛmɔ ci kɛn lar bä ba ta̱a̱ te thi̱n ɛ guic. Ɛn jɛ duundɛ go̱o̱r ɛ banɛ jɛ kulɛ ja banɛ jɛ communicate kɔn diaal. Ko nɔmɔ ca guic ɛ ca tuŋ dɔ̱diɛn mi ci wäkɛ duɔ̱ɔ̱p mi kä lakin tuŋ ɛmɛnɛ la ti nyieen wä run yakä joc. Tin te kui̱c ɛmɛ kä Pajut wa jat kul yakä joc. A jɛn tuŋ ɛmɛ te diɛɛr kɛ naath mɔ ci wä jiɛn ka Ayod. Yɛn ɛ diaal ɛ te piny cieŋ ti. Te ni wi̱c ti kiɛ te ni rɛy wec. Tɔ̱tɔ̱ te wä kɛ Pathai te yɛn diaal ɛ kɛ guec. Kɛ yɛn ɛ kɔŋ te jɔk. Ɛn jɛ bia kä guic kɛ tɔ̱tɔ̱ ti ci lɛ wä cuɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi. Nɔmɔ jɛn go̱o̱r ɣöö bä lat kɛ pɛth kɛ ɣöö mi pɛth pay yɔ̱ɔ̱nä kä gua̱a̱th tɔɔt kä. Ɣöö ci ɣöö dɔ̱ŋ kuec kɛ jɛ tha̱a̱ŋ nath lakin ɣöö la video puɔ̱n ɛ diaal a kaba. Kɛ ɣöö kɛn ɛ ti ŋuan ɛ ti ti ci ben ti. Ci puɔ̱n kɛɛl kɛ dee yu kaba kɛ gua̱a̱th tɔɔt lɛ la video la kuɔn ɛ ti ŋuan ba kaba ba wä bieu bä ba wä liŋ. Lɛnyɛ telephone. Lɛnyɛ te diaal ɛ tɔ kɛ ɣöö la jɛ wa bieu kɛ pɛth ɛ nɛ ti ŋuan. Kɛ kui̱c ɛmɔ jɛn go̱o̱r ɣöö banɛ liŋ ɛnɔ mɔ, te ti te kui̱c mi yakä joc ti te kä Pajut kɛ ŋuni kɛn diaal yakä joc ti mi naath. Banɛ ti ŋuan liŋ ni walɛ. Ɛn gua̱a̱m wä ciɛŋ gua̱a̱ la bäkä ŋäc yɛn la bani yɔ. Nyuŋni ɣöö nɛmɛ lɛr mi go̱o̱r. Mi go̱o̱r ɣöö banɛ liŋ kä ba ciɛɛr kɛ pɛth. Ɛn jɛ ciɛɛr ni yɛn diaal yɛn nɛy diaal tɔ̱ mi ri yɛn nɛy kɔ kɛ ɣöö bɛ kulɛ wä ja̱l kɛ pɛth. Kä mi ram mi te phone ba yɔɔdɛ. Ɛ jɛ koni mi ca guic ɔ go̱o̱rɛ lat mɛ ci wä cuuth kä yɔɔdɛ mɛ wä kä Pathai. Ɛ jɛ ti ŋuani yɔ banɛ kɛ liŋ ni walɛ. Nɔmɔ jɛn go̱o̱r ba lar kɔn ɛn banɛ ku cuɔ̱ŋ ɔ guamɔ.